ыарахан. Мээскэ бэбитим олох ыҥырааҥҥа эмиэ Евгения Бүлүү төбүлээхпин диир. Биһиги биһиги буоллаҕына Саабабыт бэйэбит киһибит чугас бөҕө буоллаҕа дии. Манна билин даже бу команда кэлэн олорон көрдөхпүтүнэ бары реально үлэлиир бу кыдьыкты Бүлүү Бүлүү вопростар куруук кыттыһар дьон олоробут дии. Онон как у себя дома диэххэ. Ааспыкка Казаньҥа сылдьарым мен Савва Анатольевич бырга туран истэн бараммын. Ол, конечно, хайаабытым. Өрө тыыммытым, тыыммытым, тыыммытым курдук ол гынан барда. Савва Анатольевич круг Сава диэн сөп? Конечно. Бу билигин билээт километртан быыбара ааспыт киһи быһыытынан этэбин. Ааспыкка олох күстээх санаа. Самое главное, итоги могут быть разные, ведь мы это все понимаем. Ол гынан баран бэйэм олох бу вообще оннук күстээх санаалаах да этиҥ, это онтукун билин аны подтверждаешь, потому что кредитты маннык улахан адам ресурс утары баран дии. Мин ааспыкка праймерискэ адам ресурс утары бараммын мясо как есть говорю. Ой, мана маны учуоттаан туран олох турабын диэн. Оны ити баҕа санааҕын билигин дьааттан өлүгү маны истэн бараммын наһаа сөп эбит санаатым сөп. Тоҕо этаххына кырдьыкты биһиги партиянан арахсабыт. Ол эмиэ даҕаны баар буолуохтаах, эмиэ живой конкуренция дии саныыбыт гынан баран араас өрүтэ барыта баар буоллаҕа дии. Ол иһин бу ааспыкка эмиэ ол Григорьевтыын көрсүһүүгэ эмиэтэн турабын. Самое главное эһиги икки штабтар, то икки основной штабтардан көрөбүн сөп. То үс билигин ити тугун көрдüm да. Самое главное ыраастык буолан чтобы никаких этих билигин Оксана Владимировна WhatsApp-ка медиаҕа суруйбутунан связьтаан дии. Самое главное ыраастык үөрэххэ наада. Сырдыкка ыраас тардыһыаҕа. Ол иһин буолуттан санаа күүһүнэн күүскэ барарга биһи десяттыгар барбыт. Санаабытынан күүспүтүнэн чугаспыт. Онтон били партия принадлежностар эмиэ бааланан сибээстээн, конечно, кыбыллан хааллыбыт. Когда непонятно бывает. Ну а что делать? Жизнь продолжается, да? А? Я же тоже Единая Россия. Вот, Ольга. Загадаю желание победить. Онну курдук эбит. Урок, урок. Оннор ыаллар бааллар икки араас партиялар. Хайда олороллор олороллор диибин. Мин кэргэним аполитичный Улина Хач. Оленька, самое главное, бу быыбары мен бэйэм токурдуурбунан быыбар буоллаҕына тугу таһаарар диэн де бу күүстээх дьоннор сыһыннарыгар охсуһууларыгар үчүгэй идеялар тахсыахтаахтар де ол идеялары хөпкө аныгыскы хоппут киһи воплоти гыннаҕына уонна кыахтаах өйдөөх киһи буоллаҕына эппиккэ конкуренын үлэҕэ ылан баран чэ давай бииргэ барыахха диэтэҕинэ ол оннук үчүгэй мин эмэ тааспыкка Евгений Николаевичка этэн турардаахпын чугас кыттыһар дьоннор күүстээхтэр онон будущем даҕаны отуу хотторуу түгэнигэр буоллаҕына ону учуоттуохха наада булгуччу диэн Онно биһи үлэлиибит араастык тактика элбэх стратегия элбэх ону аадьы быһаарсахпытын онон Савва Анатольевичка именно бэйэм киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын олох в любом раскладе күүстээхтик санааҕын түһэрбэккэҕин олох опытырдын дальше пиккалаттан булуттурдун саамай эр киһиэхэ уопсанан дьоҥҥо киһиэхэ хаама үлэлиир саастара буоллаҕа дии онон истэн бухан хатан тахсыахтара так что все еще впереди Конечно. если даже что онон там Сава олох Не-не. В любом случае кыайыы. Хорошо. Да. Ким еще еще? Ким дальше этэр холобура ыччаттар өттүгэр сразу этиэм этэ биһи быйыл быйыл бу кулун тутар бастай күнүгэр Ил Дархан ыйааҕын кэтэһэбит пандемия бүтүөхтээх дьин. Оттон имеется в виду ослабление буолуохтаах ошону май бырааһынньыктарбытыгар эмиэ ветераннарбытыгар барыахпыт Эмиэ бэс ыйыгар ыһыахпытын тэрийиэхпит, эмиэ били барыта разворот кэлиэҕэ, эргийэн кэлиэҕэ, онон бэйэнинэ сылдьарын диэн ыччаттарга этэбин. Онно кырдьык бу Ил Түмэн урукку ыҥырыытыгар Дьокуускай куорат статуһа диэн республика сокуона бар. Хомойуох иһин ситэ үлэлээбэт. Билигин буоллаҕына биһи былырыыҥҥаттан саҕалаан бу Ил Дархан ыйааҕын бэлэмнээбиппит. Холобура, ити стратегия диэн билиҥҥи ити Сардана Владимировна январь ыйга барыаҕыттан бу билиҥҥи мэрия, в том числе мин эмиэ оггама мин оҥоробун иин диэн тылы ни в коем случае эппэппит. Биһи били округтар өттүттэн биһи рабочай группа барбыт. Итиннэ буоллаҕына бу күннэргэ баттаныахтаах эмиэ улахан докумуон бэйэтэ үбүнэн-аһынан көмүскэллээх уонна бу республика столицатын араас үбүн дьаһайар ыйаах баар буолуо диэммит, онно үлэлиир ыйаах баар буолуо диэммит күүскэ эрэнэбит. Бары этэбит диэн Москваҕа бу Россия бюджетин аҕыһын бырыһыана Москваҕа хаалар диэн сөп. Онтон буоллаҕына Дьокуускай куоратка республика бюджетиттэн аҕыһын туһунан мечтайдаабаппыт даҕаны уон эрэ хаалар сөп, уон курдук бырыһыан. 18 миллиард, 18 аҥаар миллиард биһи куорат Дьокуускай куорат бюджеттаахпыт. Онтон буоллаҕына республика 200 сэкэди Нүкэ Федоровна. Ол иһин буоллаа ти суоттаан көрүн. Бу манна тэҥэ хоҕус сыһан диэһэн холобура бу манна республика ити одна треть диэн тыл тутталлар сип мен одна треть диэхпин баарбаппын мен манна ханаабар республика аҥара полностью олорор диир потому что прописката уһугунан суоттаатахха тоҕус толору киһи манна олорор онон республика аҥара олороругар холобура уон эрэ бырыһыан бюджет көрүллэрэ сыыһа диэҕин онон итини эмиэ били киирсиитэ-харсыыта суох үчүгэй баатык куорат уонна Ил Түмэн депутаттара бииргэ үлэлээтэхтэринэ уопсай тылы буллахтарына ситиһиэхпит дии саныыбын.